Uummata phucuhusu. Perrete qarrete guppis sapete kare qara yaage. Ageta qarahena sabicha yaakohi. Andetaha kolladete ye odohi. Hallikko oli hammulamatte qamu uso wo ikula ku usinaho uumi. Qamihi sahama ipayinennu hallikko isinaho azazi. Uso tahichaka unna pay. Hemmokko ukodda kuppay hemmokko taha ukoddi. Na kalema hallikko uchakuna pay. Andadhehi akkada kula i hole. Hulli illati qootamettaha. Keppechi hahawataha ikkodhita kuppay. Mi nakalelemi ukkodhemi olissa. Na kalema kaarehi laxoma ashkayehi laxoma mulomatte ifu'e kuppay. Isinotaha ifu'e. Hosa ammanoka bicha addishadi kaarepano matta timatimadhe. Pochitteba olho kanna mulomatte kaanoe uppayi. Likkise kula hallikkolemmi aagepanomatte haaretaha. Nakale aagetaha hi akkababis keppisina aga mulomatte hallikko hichaha ku ukkodiba uumu. Likke olissa ha uso inahotaw ine uumi. Nahele qanepa yechettana qawuhohana addam pay ku uumi. Addam qane ucherkadina heeshitteto atte usahota ekkatta xisketto payyechette ku uumi. Hallikko xiskettu saqami addamnu kodhintinu qarqarsanu kunu teexi. Addam taa hewan kuna payba hayu. Hanta hallikko addam olakkaasa hayini haytu unna fuu'ite ku achi bahaadu. Addam na tahucha kuna bayba nuchoro. Kaare karko gannatna nakana agato akusana nu icho haqni. Kaare mulo matte yi o alkanna. Awshitti saqarra inna yi'u. Na helegi leceto atte seexana tawwaku ulligiba tawwaku hili hasiba karo addam kula okoyu. Na helegi leceto attete seexana tawwaku hili hasiba karo addam kula okoyu. Kaari sakkate ma addi adishi onu oloxeesa kuppayba hewan nuchoro. Hewan ta seexanay qabaqtiba attallalemi. Huisa hoggarra kula ga'eki ekkattiba na yi'oppa holi addam nutta teexi. Usotaha awshese ku yi'i. Haysana keetikkolemmi kete gannatna nakana kooxanneyni hallikkitoki qabaqe. Isinota iffuureppa hiyya bachamihi. Addam achokaroha kula kuna payba hallikkusoho hayu. Addam ta hallikkituna pay qoodam fuurinu kana hiyya bachami. Hallikkota addam nonna pay bare karkosen hote bayi ola yi'i ka yiitiye kuna payba kas adu. Addam ta uppay xiskattosa achoye teexti kuye ye teexi paye yi asho kuna payba hallikkon holosu. Hallikkota hewanna unna pay qooda qaale olesano hete pay achu kaanasunnu qane daltina rakkome takka dalinti. Holupunna pay qane kaasalemmi acho xiirakko ahinuka arrafinti. Addamna ta unna pay qooda achu yoho hoole payunnu keppe awshehi kisha hoho yeho teexinti. Khashkhashopa olokori cippaki ifu asinti. Arrakkannappa nokka fada uka ayinti. Hollippa siippo a mintecha huna asiippiti takka aputtena yinti. Acho keppeba qane fartina ta keppe gulakka aholliti hola kuna bayba nuchoro. Haysana keetikko hallikko addampa hewanna. Haytu saha saxeesanu qoodu isinaho gorinu haasa haysa xeesara caakko yaalikasohi. Haytohi poorachenne geeconu i ache. Gwaaddenyadhe hayyu ine taqamohini addampa nome hewan kula. Qaale hallikkitonu hoole inempayoni. Olohu ya hallikko heeseesi olokkokish sheekan kodenni. Ine taqamahu suni kula qixaate panoma inoho mafarede uggeecasi. Na hele qarra hallikko ine cika. Hussannukku hallikko goofta Iyesuuse hakka kappisi kula ereki. Lakko ichin karo hallikkito kula holliini nuttaha onke hunnu garisi hussannu. Iyesus Kiristoose qixaate chaaniku inaati ekkadi. Uso uffari na hela qarra fartette holi hacu. Hossu inaho qaxxaame geecasiku uso qaxxa'ami. Hussannu ine harra rakkadayene geecasi. Iyesus Kiristoosan amanni bayni hallikkou ine woona. Hallikko caleema choronsedan alkanneeni. Qamu inaho qarqaarinu uso Yesuse'u ine ereki baru usaho galateysanni. Usaha kokkiseni hollipa usaho letaha peyini. Dinko bayni mi hallikkitonu. Mele esha. Esha hita caga. Anda kay sadam. Esha hita caga galata hallikkonu khafi. Hallikonu kana sama. Esha mal hoba sata. Anda rek ana na kolo to pakhte ta pawa kule pasi ba. Akke qara kamani jaw chakiyata pe. Takka kanti adini beni yaw giza chusuna kolli ta khuru. Uye ola dana anta ana qayani ichinki gwadanya daha yo ya innenuki isna ho haye. Olo si holibu ye ola dana ana ichinki koro ya isninuka isna ho hay. Le'emulo ye tasaluna ko aya achiba anta hakka aki metete ma aya hadgabu. Okay chaw hakka hulika mel hesa. Hessa koro qibataha koro hekisha ya qama hoteki emme yapaqi qibohi. Hota tamine kelte hota sala ya hariye. Momalla peni qoresu ho qoricha uso tehninu. Mine keltu ya har hota salliba monoha hukulata holeye. Maqarra qanak kaza kwa chaw hesa kodinti ba ha mahaqay. Maqarra achafarriti chenni. Ya haku ya farige. Chamale tanki hesi bayni farte tahaqinti. Koro uda mahan isino ho pankanni. Udan kokor settena ichinki dinne we michinki ya farrennu. Olo wayya qamu agis ichinka nu chorrininu. Alkanneni. Hussata hon nafsa suni patisa udan kohini cubbona. Agaa huna cubbatu aga. Duka kan kodedi. Koromulo mahu magana'a. Olissa bal'asse. Matsafa hallikkito. Cubbohani hallikkito kallakku ine qooti kupay businechora. Olis lama hanta kuyeepatuppayini. Anfarrina keetikko hallikko ale aakkonu qinno kulayni achanko alkannini. Hussanu lema mukkodede une geecasi. Galata hallikkonu khafi. Hucubbohani patisa qoricha ansheegni. Qoda Yesus Kiristoos ataqabaqti. Qawussata yaha. Uso hucubbohanina inaho shoxonu hallikkonu kuru okayimi e hallikkito. Yesus Kiristoos hunnu okayi uso qodu ine cikinu. Uso qinnikko okayiba. Qamohaani kula chesa qamochaani kula kodhiti Maariyaam nana kana daladu. Qamo inaho kula ku uppuffi. Uddee padi taha hollipa ukka taha. Ukkodha malle qarra uso koropi lakkito hu'awni. Olisana cubbo payiba yoku yekodadu. Chaseexana ku uxarrafattanami taha payni magno yekodadu. Qarra hossa qinnatte caga paappohuusu hallikkito wo'ohuusu batta ku dikkisi. Iyesus qamasu qawu haawina. Xalaataadhehuusu harqeba luqqehuusu kinna masqala saafe mette imismaare. Ceeqtee tuqqatta haasete kuffari. Hallikko qooda chaani malla ichinku farrinukku usahoo faqqadi. Hussataa haytose ine farriniteema cubbohaani payyonu. Matsafa hallikkitoo huccaa kubbay. Ceeqtee Yesus Kiristoose cubbo mulo mettanaa kori shoxti. Ol halle chor himele hesa. Oli duke. Likke Yesuse inaa hokku uffari. Naahela qarra uso qoodu hallikko kodhinu fartette uhaci. Farte usaho gabbanu yaalkasu. Acho usaho amantiba usaha kokkise deppeyni uho taqabballa. Usaho chora uso uho qabaqne. Ano lemena ale chorenne. Paappohe qore yooba yono affartinu aho galataysedey. Cubbohe tahallemmi yetepetis. Sesahe ko qawichito yette lemmi. Aho kalaachine sannaye. Uumatapa qamun meledine. Qarun kohe. Ata korohanu paya mi aya qawo pochitete way hallatu daladina acho hunda hakite getti. Koro ol hunnu happeyi koro haytunu okayi qore suye likka arinu. Koro hunnu hussa happeyi mi e qawo haytunu okayi qore suye bal'asse arinu. Maduki hanta qarra ahantay chennini. Dukissa haytana arinti hallikkito batta. Ma hallikusa ata yaha'u. Hallikko olakka sanna umampokko. Uso hokka saku uumi. Uso paayecheta hayyesheegi poqqecheta yesheegi. Matsafa hallikkito olookish sheeku qooda hallikkito inechora. Hallikko olakka saqamu malee mette uumi husa kunna paayyi. Hissaaku kodhibeni hanta qootechuusu yechorege. Hanta paakte caawita eemage. Kaarebanomo guppe holba noo eemo. Hissa hallikko isira ho uumi. Uso holli pattaletaha herree lukkaletaha uso uumi. Aagetaha uumi. Olhi maadakko xikkade hanta qabaqasa. Paa'ayche hini yaayyenna mi'e hanta ma'ad. Hallikko holli koro unno uumi. Kete muloma uso uumi. Tara paayyechettana olo paakte paaktema huxeessa yaqara. Xiskatto paayechette ba xiirakko paayechette koro xeessa qara. Makaxewsinitaha addaan banomatte hewwaan. Isinotaa hallikko iccii hippa isinu hoolata happaya. Harrakki hesoode hittaha. Hallikko qarra isnaaho hoolapayyo isho qamu uffarte kori okaasi unnuchori. Keppisinaa nasso magakko hana sayxana baytaha kucaga tokko. Nassusi maga hallikko ushikki. Leceto atte addaampe hewwaan ichinki hallikko nuyyee hoolapayininnukku isinaho asmamma'i. Leceto atte addaampe hewwaan qamiyya hallikko hoolapayinennukku u hoolapayesi. Chore seexanakki qabaqqaseppa holi hiccubbo kodhediihi. Haysanaa ketikko heesoo sunitaha iddepe. Ihaanachawe. Hallikkito kalla bachemetaha icheemme. Naa hela qarra hallikko isinaho harra kucci kadiba makaxewu sunita isino hayu. Addaam addaam acho aha'ata hana payinipa hayinina keetikko haysana keetikko koro mulo matte ichinku hallikko kulo okayinnukku hallikko hayami. Koro mulo qarra qooduchore hini seexana qabaqqasinu hallikko nuye hoolapayu. Keti qawsa payyachata ana addampe qamu kodedite kukketi koro muloma kodedi. Hee hussa uso hallikkito kalla isina hoqooti. Hallikko qoodu qulqullittopa wuxeessa ukkodhinu mallu onkaade hini cuppo shikka. Uso qaxxayetaha uso geecasa. Qoodissanu koro cubbo innu koodadana fara hayto qixaatette kulekku achini. Naa hela qarra hallikko hantattaa koro muloma ichinku usaaho kale achini nuku wa'i. Hussa kodadanu hallikko bahtanu qinnikko kappisi kule kooli okoyu. Uso machu hallikko kodhiba innu agana holuppa qawu hawo. Makax koonsutaha Iyesus Kiristoose. Qixaatesu inaho geecasi Iyesuse ekkadiba saqayya'amu. Koro magnampa hechinki usaho pognenukku hacihi serpisuppa hiteexu. Lemmi likkisete metteku cubbo koronu Iyesus Kiristoose feri. Rokko mele dammaku qooda chaani bayyonu uso ekkedi. Hee qarra uso hussa hesa ku'u taqabbali. Uso cubbo haanina qixaatissa uso ekkedi. Hussa nukka ine tahalemi lakko karo hallikkito kula ixxuye an alkanni. Haysana keetikko uso fartette haci. Hante Yesusa haytunna caaki qinnette. Chore husu inaho hicha. Chore hini seexanaa ini wooni paya chore hayyu qarra hoola paya. Chore Yesus Kiristoosa qabaqqasay hollipa usawa amanay uso patta ku cubbuahu taa kurraa baru. Holli sasackwaahu huxeesahu koona uso na'a. Husannu usaaho aman. Sasace ko qaw hiito. Gwaddanyicho hayyu qene hiicho kula achitena koro koshsha hi amba. Immadhakkotaha ihadhakkotaha icageehi. Isinetaapeni koro cewni cewni. Laala cewni cewniki urkuyettaha. Isinissataha anta eemaba. Kafkoha huna way kafko pilaasimete qami kodhette ma arreye. Naa hela qarra olha acho hi oacha alkesti olhota akko caga. Sasacko husini hi oacha na alkesniti. Qawwahu xeesa kulligni pa koro hukeshaya deppise alkesu. كوما خوسو مقاتها بتشو الكسنا ناهل قرع وصلهوتا أكو خويا التلل يا الكسنكو عقا قوهو حيسا كل جنيه حاربا كرهو عقا تتك الكسو كوما هوسو مقاتا هولبا هتبشو ناهل قرع وصلهوتا أكو خويا تتك الكسنكو عقا هو كرو ملو ما أراق olhoto ako aga usoqarra olho hu yeteteke uya alkesnito ako aga hussata hu koro mulo ma ara hu koro to ache ma ara to ako aga hussa qamu yaha kodhite maqarra acho a are usutappeni olho keppisinna aga to ache ma ho umi uman bakko keppisi pa olho keppisinna aga to ache ma uso umi uso qawhota umi hussanu qawholemi halli kositeteke yalkesni qaala dhehusana qaba qasida qawhota akko yaxaarol kuttuba enibolu badhemeta alkasuyu yaxata yeye hiu kupene behar hita gado nahila qarra halli ko usahosi u hi'a qawhoto ko ayu chorenseninapa qamu aye uchoreditema yaxata yeyeta aru kupene behita gado nahila qarra qamu aye choredite halli ko unna ara uso sasae ko korom mulo mana kunna ari usutalle muppa malapaini korusa muloma hucubba hoqqi lemmi kaanestepa hokka essa usahochinka anutte nunukku halli kone chori nahila qarra korol ho keppisina hukish yaku ukaanesi ikkorota takataha ayyete chorensedehi ikkericehitaha ippogataha immaasataha qawhito ceektitahina tugeehi ceekte tuqunekkeetiko xiibettetaha isilatti xiibeehi olu halliko yewai hacehi pesikaanesehi i'ille deqqiseehitaha marshotaha illee koda ippoqqamedehitaha i'aarehitaha olho magoma hukish sheeki kodedetaha lemolisa magoma ankodeni muloma halliko u eemapa poqqenche huusu lemmi korsa saabeme isikkaana korota lemmi qamu halliko uso kodhiba olokka esa qamu uso uumite i areehi uselemmi olho humaga qamu hunga kodhi huxeesa qamu hunga kodhite ta u ara korota haisa qamu halliko kodhite i areehi qarre qaminna kula usaa kula holletteema yewo'e halliko lemmi ine magunese ankodennipa yonu qamu inaho saabema ummokodennite a areyi poqqenche hallikkitolemi maguno saabema hulikkamele damma lemmu sotoppa malabayini koro magno kodeda ikqaxxaamneehi ferrekkeetikkota hallemmi hechese ye'immo alkestiteemeki caakne hechisena nakanakki lemmi qene kasay caakne حيتو ستهلمي حيتو ركونا دمي سسعي كمي أيقونا هو اللي لقتها كورو حيتا حيتا عقنا نخنا سسعي كهو سننا ألهو هم ما قونا عقا مقرأ شو شبها هو هتبتس ألكسني أcha alkesniti maqarra malampainini u poqqenche hallikkitona atana ligeeni onketo atta cagabaru hanteta qabaqqasa onketo atta qarra cagabaru hanteta qabaqqasa lemmi cubbo sasace kohanena nakana caga hitapetisenu ine ina alkesnini nahila qarra hallikko inaho o honu hu ine ereki qawhoto akko caga hussataapeni mi ahallikkito hosana iyesuse kristos anabey usotaha ina hoppeini teexakko hallikkito qixaatettetalemmi uso hoodinise alkesna usolemmi teexakkose cubbohaani inati petis naku ine kodhi ceektechuusuku ina hobayyonu u inettuuqi usolemmi sasaceko haahu qawichitto uho kodho alkesna usolemmi sasaceko haahu huxeesaba qawichitto ho kodho u alkesna حيسنا كيتكولمي بوكنش هالكيتو إهوتا سكابوينا إيسوس كريستوس باتكو هودني سألكسنا هسا مچنكو هو كودن نوكا ووت بيني وساهو كسعد أنكچاهو مغا مولوما هيتا خربا سساكوتو أكا وساهو كلاما أتشو فقول هو إيسوس بتا كلاما أتشا يحاتها هو هوك أرك أرتوكو يعجي. Onke yesusna qamanna male achinini qarrooma iyesus kiristoosa amanay. Qamu usomo owoi qama kodadintinu ichinka arritinu awwaai. Le'ele'ema qama usahokula angisennini qama awwooni u'inechora. Qayan qaya ha'anna gisseched. Awata charkanna qarricha gissed. Koma hu inna kodadanna haytotokon haytotokoma inna achanna sa'akwa huta gisseda alkanna. Qane kaasa makahko Yesus Kiristoosatta karo hallikito gisseched. Sasa'akwahu dukatteta hallikwahu cikada. Dalichahu qama baktachahu kula kodpa cikado. Qoda hallikito maadakwahu taha kollis. Hayta halliko kaana sikula taa'isna ha acha. Koron Yesus Kiristoos cikada calematte gissad. Qoda magaa matsaafa hallikito ወይ መጽሐፈ ቁልቁሎ qami onkechi heesa ikodhiti Yesus Kiristoos ta emma chemmi. Maada hallikito qamu yekar cunne geecasi hallikko unnuchora. Hu heesa kodhew hogeecasi. Harkwaahuta kodada wo'omennaa huna huccasu hogeecasi. Mo'otakka karicti bayni waynu holas waynu mur. Mo'otakku geecasi bayni qamu geecasi tematte nubbax. Mo'otakka nagatti bayni qamu geecasi tema nubbax. Huho kodhina heesno hin hallikkito batta. Pilaanne qarqarannu hugarsamti kodhi. Hi Kiristoos ta'aga mulomatte assa waadhe baqarummaadhaa waalo waadhaa hunu heesa kodhi. Hi qaala hallikkito hoota maarsisaa. Komanpa wayni hallikkito qarqar olhi wo'etta hanutte. Qanahu saa kodattina hallikko nu kalemme attee habbayyo. Huqqa qanna'a way huppa boqqama dawlaa kodhi. Qawota okkolo magaho kodadi bayni acholo heesa nu holes. Cikno hallikkito qanisana sasa'ukaa hute kodhiniye. Moonu bayin ine qanasan cubban baawe kodhinina Iyesuse ine cikadi ba'a gowusu ina hotteexu. Innen xalaatadhehuusu kodhinina koholi bayne ciko. Olo pishkaahu goddaan olo tokko ola kodadi. Pishkaahu hanta hu hallikkito. Hu heesa kodba bankada. Cukte xaqqama arakko cukka barri qaade cukko pa pishkaahu hita godda'sise. Haynicho qaxxale qamaw awwa'a assabay. Pishkaahu manna hallikkito. Olisanta haynaan hochorri hita khurro horri cisha Yesus Kiristoos qamu ho qarqarri nubba hotana kana nassohu su qulqulloichin ku caakninu qama hallikko taa'a hoola bayintinu hallikkoichin ko nassohu su teexninu usaho kas'ad. Hiskatoto atte sheeqqa lemmunko ekkada yehogeecasi. Maadakkohu hallikko banomatte akkehu sununichikko hoola bayinannu isinaho kollis. Heyhoahu yiitinu hallikko galateysad. Hokka sannu hugalataysadha kodhi. Moonubbayni hallikko qanisana harraku hopankanniye. Holli olo heesa ku hoo oyxosini qanisana. Ola fuuri hallikko pappo haahu. Uso nasso maga mulo makappisna aganaapa oloho maga mulo mattana uso hufakka. Usaho amanma uso ta'u hoti annaye. Mo'otaku uhota wa amapayni. Makahko Yesus Kiristoosatta hallikko nuchora usota hoo qabaqane. Ahatakka achiti bayni pilannenu qode Yesusechora. Haysana keetikko isinotaha i amannaye. Hussata hallikkito minettelemi heso. Sasa'eko hu heesa. Qawho manu kwata ufarte fuuri'u. Moman lappeini qayonkota ako uffari bayni hallikko mintema qamu shakkarritema u ara. Sasa'eko usuna qamu cubbona agiba hallikko usunno faradna uhita ara. Cubbositaha ufuura. Hussa andi olissa qara ubbachanta ukkodedi magooma qene firdettena qamu unnu armennitema uhita ara. Maqarra sasa'eko hanina atamo aga'u. Sasa'eko hahuna hanta olhohota aga ahita arayi. Foto hahota ha'ise yahara asheegnaye. Naahila qarra olissa ahita garti qama foto hahutema ya armedi. Irkaan bakko irmiyaas hicha kuppay. Sasa'eko qaw hito hulikka meli maga hulikka meli korota takataha hussanu lemme yaha ata arro alkasna. Solomon taha hecha kupaiba chorodonna. Au khosasa ko husuna hecha kupaiba usita gada. Pogol ho Yesus ta hecha kupai. Sasa ko qaw hitona na khana olissa mago makishana kitete. Ma soba qaw ho goba ker'unne qaw ho teteke. Dagistoba ol ho mago makunna liga. Olissa mago malami sasa ko husunu kunna ligiba usahosi isipaahe. Maqarra sasa ko hani atameleku hissa huma gaw koddiu. Hallikko bayni qaw ho likke chusute ko qara'u umi. ناهل قرا قاو حعبا هالكو هيتا خربا سيت أنا كلاما حعو أتشو. سزعكو ستالمي چبنا حقو. قطعة چبو تالمي فرت كودي. أون كتا كلمي سزعكو هاني همغا أكودي. حيث أنا عندما جيكو هرع كودي بيني. عند السهاسة ميجتها هرعك كودي. چبو سزعكو هاني ناينات عجبيني چبا خيتها أنكودنيني. مقرة تقوهمونكو وچبو كوددي. مومن لبيني چبو قورسون نخرن نا عجبا يونو وحعبسو چبو كوددي. مقرة سسعكو هاني ملكو أوها منبا وحيسا كودال كسؤو. كروتو أنتونو بايا مالا بيني كو محيسا كان كودن بيني أن أوها منيني. مقرة سكودوكا كود بيني مونكو كوريشا بينا. أندي هانا بلشكو بي ميقبا لي مچته أندي ميقا كنسو إيسوس أوكاينا إناهو دينيسا يالكسنه. إركان بكو إسياس هيتشا كوباي. كوما هاني وحيسا أنا بيني أخي هالكتنا مينن كيته هلك كمال مغا. موما لكو قرى هيتشا وكودي. موما لبيني سساعكو هاني وحيسا قدسو يكودوبا يونو. سساعكو خسا يحيسنا نخنا سساعكو مغانا نخنا أولهو وحيسا لقوينا الكسني. كوما هاني با أكوسان كودني. چبهاني نوسي أولهن مرو الكسنين وعاقا قري. إن الكسنيني. هسنو لمي چبهاني نو أولهن مريني أتا مؤعاقا. برادهاني شاقني أتا إناهو قاري الكسنيه يا الكسني. موما لبيني برادن شاقني تاهي حيسا عندي. مونو بيني أنت تسسعكو هاني قودسو هما قد بيونو. دوكا لمي إن مروسي إن الكسنيني. هسنو لمي هجسك أنك كاسن نخنو مركو هي أونو أتشنكو نجاعسي. قرا أون كبلاتش قمي عقتته هنا وتشرنو لك ملك هسودي. كومسان أنكو دنحي ستعندي. ناهل قرا خركو هالكيدوتا. قودسو ساو كودنو إن لم هالكو هي أوسي آلكسنيني. برهي كش شينا قريته وسو قوه كودنو كوباختشوسو هيتا كودي. خصتا يا حبيني إيسوس كريستوس كان بي. Usotaha qamo mi'ate kuddele diba qamo qaw hitote kaanu. Usotaha qulqullitto. Cubbota akkota ku yena agi. Qamo se ine khakno hura anu an okayni kula usota khakno sarra anu qarra ya okayu. Uso keppi kula hu okayi cubbohani inati petisenu. Halliko umata pay yechetena uhaciba hichapayu. Cekhte ku yetu qamo payni khurakko ya agi. إيسوس كو حعبا انتها اللي كيتو كدوبا چخته چوسو إنا هوبا يونو فحبا مسكالة سابتها فرو چبهاني إنا خورسنوتها وسو حعبا هتيحو كروسا أمانا ملو منو چبهو سلمي ونو خورما أنك چبونا تعلمي وهولسا أچوتا أنا لمي إيسوسا آمن فكيس أنا هوت حمتكو هوتا بالنبيني قينا يحارة أچتاي چنيتي برو سسعكاكو وحيسا هوتا كونبا هوتا هوقا يهوكودو وزها حاتبا كس أچدا بيني هالكوتا هيرسنا وهو إكنه ولو حيسا چنكا أكوددا الكسنيتنو سسعكو ها هوتيما نسو هوسكو هوتيح نبا هوك أرك الكسو دينكونو كوما ها هوتا ولا أمني ناهل قرا أدنتنا كيتكو كوما وحيسا كوددا الكسنا موما لبيني سسعكو هاكو وحيسا كود بيني والهو حيسا لما سسعكو سحيسنا أنا لقنا حيسنا كيتكو فيرت يهو فورسنتي موما لبيني چبوهاهو وخبتي چبوهاهو هوتا سابت أغنو هالكو خركو ينو شيغي ناهل قرا چبوهاهو هوتا كبنا سيكابو بيني أچولمي خركو هالكيتوبا چكنو هالكيتوكا أتيچنيتي. فريتي كيتكوتها منجست قنتته متشا عاكنتنو الهو دورنا يعجي وسطا لمي حيتوسي إني أنا عاكنينكو هانتا وإني جريسي حيتوسا تهلمي هسا إيسوسا آمنتا أتشمنو. أوباق تباق ما حالكم انت مشكارو سوغي عسي. أوانا سلمون بي وتساكو بي بچورن سدو. أوسا سعكو ستا بيبودا بيرتي. هولي بي إيوب أبي أولو حيسا أولو مغانا نغانا يحاليها سألكسنا. يحتا يالكسني. تويتو أوكا عيني على لكيتو لكي ألكسني. خشخشيتو بونو أتانا جيما موتاو كتبني ألكسم. أوه أتشها أو مبينا نغانا أولو حيسا قل قلتو. نكاي هدو كتة ويم هو صورة هو حيسا كونا كان استهل لكيتونا لكو يالكسني. سساكو هو ها أممي هو حرب أحمد با إبا لسه حيتا أنشر مولو متى أومي الكسني هو أحمدي. أنت هي ترى أهي ترى بيني باختجا وتشابي بيتكس أدانتا. ويم قادنيا ده هنا مين تجوسوني سي إما با سساكيتو نكاي هنكوتاي جدا. من الباتا أقواهم مولو متنا تكتشي أقواهم مولو متنا السابي سهو بتشمي. قلبتا هنا نغنا إديك ديكو كتني. مزجبتي هتشهاليغا قادنيا دهاهو أهي أنهي هوان تشيس كتني بيني. ولو هتشهاليغا قادنيا دهاهو أي منك هوان تشيس بيني. هو كل التباو حيسا كتني قم ملك بين تباو ساهو إيمو. كل التباو حيسا كتني ملك أساهو إيمنتي. هالكو قم قوه تعيد. أنك بخت متنا أوسو كل كلتو. أمله سنا با أومه سنا تا أوسو دكان بكو. كل كلن كه سنا أوسو كل كلتو. خوركه سبا كره حرحه سنا تا أوسو كل كلتو. كل كلتو هتشهاليغا چوبوسي أچو چمپيني بنا سرپه وهوليغا. كل كلن كدو كته ألهما جهالكو مين تما إتشينكو أغنو وا. مؤتا كدي بيني واي. قدو ساكو إنكو أدام بهوان هالكيتو مين تچوباو سنيتا إلي يامه. إننا هما جو كداه حيستا كو كدي بيني أولو بخت ما لعن كفر دتنا هي مين تكو أوكاس نيكو بي هالكو. هالكو قدو دوكام بكو كدينو قال چوسو دوكا ودكسنا. أو بخت ما لعن كفر دتنا هالكو مين تكو شكر. چوبو بخت متى قل قل توقدني تكانو فردني. مصافون غلطته ما حصافي هوچا. دمو زهين چوبو فرته. فرته بيو كورسن عيد. ناهل قرا نفستها إكوريتا فرا. فرتس نفسته هالكيتو كلا عوني كد بيو. ناهل جن چكنو هالكيتو فرتس كنكاسنا كلا چينكم بنيني نكو إنه آسي. چكنوه سنا حيسنوه ستكو إيسوس كريستوس إنا إركي هالكو. هستها إنا هوكا بيميتشنكو فربا بدل لوهانيسي هعيسو بفرنكو أكودي. هستها سإنا فرننا كبيمكو إنا سرببا إنا هفرو. مسألة هني كاركيتو صاحب متشنكو فرنكو خافي. هستنو كرسي أسو دلديكا إتشنكو چوبو معانو فردنينو. ناكله ملم إينه إتشنكا قل قل تدوكم بكوسة عينة خرنو كو كودي. هيچوبه سني هيتا چوربا. أمن تچو سني هوسه إيسوس كريستوس كودي هوسه إسنا هو جسدا سابه مت كوده هي. قال چوسو نا إكدنو إالكنا. دوكه دوكه أنكونات بي. أو هو قال چايو قبقا هوسه يأركتا هوسه أمنا. أغو كنا كاسا كوشيجي. فرتنو كرو عقا كو أتخملي لكو كرو فرتت كولا يهولي. قفت يسوس كريستوس عانا بابيتو كبانا كو عاقي. هولي بهانتك أمنتي بيني عقواه فرتك أنك كاسنا وهدينيسنا. من نقن نتبا جهنم دوكيكو تمكوسا أفري حسكتا تشوسوتها تيركوسا هي سنو إنو أويتها إنو إلما مودتها. فرتي حكو عيدي شافرتي كوي عقتي بين قوسا وحره يسودكو كدني. مصافها اللكيتو قارو فرتي عقتي كوبي حيسنا كيتكو قوها قرسو هالكونو هو يبينكو وهعبا جبو مفعو هسنو لمي إن أنت ملوما أنفريني أنفرينيني. أنفريني ناكيتكو ملمبيني ناتا أهكولا كاتشنيني. مصافها اللكيتو حيتو لك قمع عقتيكو وإنتشوري إسنستها من نقن نتبا حيتو فرتك أنا كاسنا cubban kodanni bayni haytana gahanam payite kachinini haysana gahanam payina hesota akotaha yena agi furnepa rakko yemitamuna ku qene kasahasu agi qawota akotaha pinnelemi yalkesni. Koromo onu ku atakate gahannam kulaw achini. Moman lapayni qodese kama enu ihoba pi sunurra fabayonu moman lapayni qodesi kama enu ihoba pa isunurra fahip moman lapayni qodesi kama enu ihoba pa isunurra fabayonu ittubacehittaha imaasehittaha ille khashataha iddakodehittaha ille popoqqataha holunapa hallikonutaha yehobe chorehusutaha yena qabaqe pakomo sabema yene keese cuppamba wecha halli gomalemme halliko cale macaakonu menneqinnetetema yalkesne caakko cuppamba wecha halli gomalemme halliko cale macaakonu menneqinnetete macaak yalkesne moman lapayni isine chore hallikito ye qabaqettaha halliko kalataha ye ache. Fartattakkeetikko lakko daladayni alkannini. Inandalanini matsafa likito hicha kuppay fartattakkeetikko qaho xaytuno achini xayto lekki battaya to'ono menneqinnetete kan caakinini aben haasa kuya kodhuppayni heche qene kaasate kan caakinini. Oo dalichohey olisa maxarra kurricishi koroto unta uppaya qinnate olokko hayi iya cagi. Hisaha macandi matsafa likito qamuppay kula xaytosu hallikona caaki hulikka meli koro heseesa huxeesataha laaceba furneba cubbopa fertepa rekko hi'opa udonkopa cubbopa fertepa rekkopa holupa kama cadhetapayni haasa yacage haasa mangiste sena olo xeesabattaku caga qulqullunkopa xeesno qene kasaku haasa cagi. Ata koro qulqullampa haasa kulo wachini bayyom i ata koro qulqullampa haasa kulo wachini bayyom. Yee maqarra matsafaha likituppaya malabayni qaho qulqullitota akkotaha yacagi. Hiza kodhiben dhetaada ina muloku karo gahannam kula achinana male kan pinninini. Hallikko yene qarqaruppeni yaxataa pinne yaalkesni nahela qarra hallikko qodesu xerre ine cikinu ine gahanemtechin kampattininu yewo'i meehusi Yesus Kristos kapitema ichinko okeinipa ine qarqarunu u ine teexi Iyesus ku hacibelemi cubbahaaninu ine faru qayonko izzaxona keetikkotaha fertette hacu lemme hanta uso cubbohaanipa gahanimisena inahodinise u alkesna matsafaha likito papo Yesusta amanma addinaa kupay hallikkolemi cubbawo khurraba heeso sasacekwaahutema ho hoqqashu Iyesus kula qenese aanna hol Iyesus kula qenese holtiba usaho kalama asa achanna heeso xeesa koteexni mangistachusuna taa acaakna ketisana lemmi mootaku kodhibeyni achi azzenniti ooyetappeyni yacage puffetaappeyni udonkotaappeyni yacagi haasa haasaabayni heso qene kaasaku caga. Yesus koro dinisa, Yesus koro dinisa. ብርቱካንኮ ደመና ሄመኮ ኡደንኮ ካሰና ኦሶኩ ቆርቻ ዱኬ ዱኬ ኢየሱስ ኡኮሮድንሳ ኢየሱስ ኢየሱስ ኡኮሮድንሳ ኢየሱስ ኡኮሮድንሳ ቱከንኮ ደመና ሄመኮ ኡደንኮ ካሰና ኦሶኩ ቆርቻ ዱኬ ዱኬ ኢየሱስ ኡኮሮድንሳ ኢየሱስ ኢየሱስ ኡኮሮድንሳ ኢየሱስ ኡኮሮድንሳ ቱከንኮ ደመና ሄመኮ ኡደንኮ ካሰና ኦሶኩ ቆርቻ ዱኬ ዱኬ ኢየሱስ ኡኮሮድንሳ ዱኬ ዱኬ ኢየሱስ ኡኮሮድንሳ ኢየሱስ።